Kazunana zao tulima ya uca sasiopan zao nunur sirana zao zana sa iu ai uca zao setangi masmunti supakai tum kazi tazana ucian zao sakanengian makan tu zao uca wanaika yao tau tazang ai siangan ya usiak paruman ai tu uca temaita aizna tu suda tu zana suayai iu semangiti aizna tu zana sakanengiana tu uca hamazanati tu sapuiriawana nazaunani nengia uca jina mayai tu temawayai nazau paruma tu uca nengi pakai tu makasa ai tu anam nakanyau tu zatai uca. 你等摸一下他，取一下他。 Semangi ajna tu saiyo ngana ai puiliao tani parumana ai uciana ni zau ci chensu lan jina ai taitanan melanai na nengi tu ni parumana tu vauvina ucia setangi nengi tu ni paruman jina semanu。 像我们这个惯性的时候，我这个都枝枯病呢，因为酸过酸啊，土地过酸了啊，我就用这个方法，这边都会有那个小蚱蜢啊，还有天牛。然后有一次是在那边有看到一条蛇缠在茶叶上面，以前没有过，会让生态慢慢恢复这样。这金缕衣，金缕这个是绿草，这都有解毒蛇的功能。 Semangi ai tu puiliao na ci censulan na ne makazi ta zana vauvina ta ucia ai za usuai temaita ai zana tu sudat na semang tu zana iu nani patapunan tu senakon kuni ai suai kamazan nani makapuiliao nati nengi tu ni paruma una ucia jina mai tu kelokot jina semanu。 驱虫啊，因为我来拔草没有，都会被那个小虫咬得满头包，我就想说。用这个草好几种草没有带回去回家煮，剁碎回家煮就喷就这样子，啊很有效，它驱虫，然后结果我意外发现喷过的有喷到的茶叶很漂亮。 Nazawa nani vauvina tu ni parumana tu ucia maiti hai suayana zao suai hatu ucia nani izana tu suai semangi tu puiriauna nengi kayat na tu ucia na jina hatu melanaina maiti miung azina tu zana hua si ai puiriao hatu iu。 觉得土地，它而且它有生命啊，哎，我感觉是这样，所以要爱护它，而且我们自己要喝，你为什么要给它毒呢？害人害己，我是觉得是要友善耕作啦。 Ni sangiana ai tu suai ai puiliao zao azu ni hamazana iyo nengi sirupan jina makzak ti azna tu nazawai puiliao mazkus azna sakai nengi jina semano sanu nanani ucana mayu sanengi ai ni parumana wanaika nengi kanan nengi makzak ai azna tu nazawan paruma cihuyu semano ai。